Karena nyang reuloh Islam adalah ureuëng Islam sendiri. Nyang reuloh Islam bu ureuëng Islam. Neupatéh peue han, neutuléh di dalam kitab Al-Qusyairiyah, "Zahabul Islam min arba'ah." Reuloh Islam gara-gara peuet droe ureuëng. Nyoe beujeuet keu iéleumé. "Zahabul Islam min arba'ah." Reuloh Islam gara-gara peuet droe ureuëng. Anco Islam gara-gara peuet droe ureuëng. Diwéh Islam gara-gara peuet droe ureuëng. Nabi hana geujanji Islam akan keukal bak saboh teumpat. Ci neukalon di Spanyol, Masjid Cordoba jameun. Masjid Cordoba nyan padum reutôh thon maju Islam inan. Hari ini masjid tersebut dirobah, di ateueh nyang beurokon ipeuduek bintang buleuen, uroe nyoe di ateueh beurlambang deungon palang salib. Cukup treb beurtahan Islam di Spanyol, teutapi hari ini mayoritas penduduk Spanyol bukan Islam, teutapi kafir atau non-Islam. Apakah taingini geutanyoe Aceh akan jeuet lagée nyan? Hana mustahil. Maka Nabi neupeugah bak peureuté sahabat-sahabat, neusampaikan lé ulama, sehingga na haba sidroe ulama lam kitab Risalah Qusyairiyah, Islam gadôh ngon peuet droe ureuëng. Neungieng na roh tanyoe dalam. Nyang peurtama, gadôh Islam ngon gara-gara allazi la ya'maluna bima ya'lamun. Reuloh Islam gara-gara ureuëng hana geubeuramal deungon ata nyang ka geuteupeue. Na teungku, nyoe lakée meuáh meunyoe teupeh. Na ureuëng-ureuëng nyang ka malém, geuteupeue iéleumé nyan, teutapi han geutem peubuet lagée ata nyang ka geuteupeue. Nyan gara-gara gobnyan Islam rusak. Ngon seubab gobnyan anco Islam, kon meutamah göt Islam. La ya'maluna bima ya'lamun. Han geutem peubuet ngon ata geuteupeue. Bék tapike lé geutanyoe nyang ka jeuet keu teungku até ngon peugah-peugah mantong. Ho muslimin muslimat, meuseudeukah. Mai droeneuh hana neumeuseudeukah. Hai meunyoe kumeuseudeukah lôn, soe teurimong seudeukah lom? Ho muslimin muslimat, seumayang. Seumayang duha, seumayang tahajud, seumayang beuna limong boh watée. Mai droeneuh sigoe-goe hana goe. Hai. Hai lôn, kiban kupeugah mangka lagée nyoe. Han jeuet ngon peugah-peugah mantong. Ureuëng nyang ka meuiéleumé harus beuramal. Nabi cukup yo geupeugah bak sahabat, "Inna akhwafa ma akhafu ala ummati munafiqun alimul lisan." Nyang paleng yo lôn, kheun Nabi Muhammad, singoh akan lahé bak umat-umat lôn ureuëng-ureuëng nyang malém babah teutapi jih munafék. Nan teuoh malém babah tapi jih munafék, bak peugah carông, bak peubuet jih hana jiteuoh. Lam hadih nyang laén Nabi neukheun, "Ana min ghairid dajjal akhwafu alaikum minad dajjal." Na nyang paleng yo lôn leubeh yo keutimbang dajeu. Peue treuk geutanyong lé sahabat, Nabi neujaweueb, "Al-a'immatul mudhillun." Nyang yo lôn leubeh yo lôn keu ureuëng nyan keutimbang yo lôn keu dajeu adalah ureuëng-ureuëng malém nyang menyesatkan. Nan turi ureuëng malém nyang menyesatkan mi meutuwah, ureuëng nyang geuteuoh peugah teutapi hana geuteuoh peubuet. Bak tanyoe hana inoe. Roh nyoe tanyoe ka mulai kheun ulama su, ulama hana göt, ulama pulan, ulama pulen. Itanyoe kon mi, nyang muda-muda lôn peuingat bak droeneuh, tamat sikula SD, bék reuncana meungajar SMA, tamat sikula TK, bék reuncana meungajar awak mahasiswa reuloh gob. Itanyoe ureuëng jahé, peue lôn peue droeneuh, bék jak kritik ulama. Bék, enteuk óh kupeugah lagée nyoe kan jak nilai ureuëng droe, "Oh, berarti ulama nyoe hana göt, ulama nyoe hana göt." Nyan salah. Enteuk ban neungieng ulama geutamong lam peumeurintah, ka neukheun keu ulama droeneuh. Ulama geutamong lam peumeurintah, ka neukheun keu ulama. Ulama geuteurimong péng peumeurintah untuk peugöt dayah, ka neupeugah nyan ulama hana göt. Nyoe kon tugaih jak nilai ureuëng, keuneuk peugah gara-gara ureuëng nyoe reuloh Islam. Nyoe bék tiak ngieng, "Oma, nyan Abu nyan hana béreh, wane na ka geutueng péng peumeurintah." Hai, hana péng peumeurintah, hana. Péng tanyoe mandum nyan. Kon péng peumeurintah nyan, péng soe cit? Péng tanyoe. Ipeugét dayah kah hana ipeubloe lampôh sawét ma nyang peugét dayah, hana kah? Ngon péng geutanyoe ikelola lé awaknyan. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, reuloh Islam gara-gara ureuëng ya'maluna bima la ya'lamun, geupeubuet ata hana geuteupeue. Gobnyan geuseumayang geutem, geupuasa geutem, ibadat geutem, tapi hana geuteuoh seumayang. Hana geuteuoh puasa. Toh nyang membatalkan puasa, toh nyang jeuet keu sah puasa, toh nyang membatalkan seumayang, toh syarat seumayang, toh rukon seumayang, hana geuturi. Geuseumayang ngon hana iéleumé, geuibadat ngon hana iéleumé, nyan ngon gara-gara ureuëng nyan reuloh Islam. Seumayang hana teuoh, sapeue hana teuoh, meutôb aurat hana jeuet geuh. Geupeubuet ibadat kon ateueh dasar iéleumé, ngon gara-gara nyan reuloh Islam. Nyan dua. Nyang keulhée jeuet keu reuloh Islam, wala yata'allamuna bima la ya'malun. Han item meurunoe ata nyang hana iteupeue. Meunyoe kheun geutanyoe han item jak beuet. Nyan ngon gara-gara ureuëng hana tem beuet reuloh Islam. Ureuëng meunyoe han geutem beuet, nyan kana teujadi keurusakan bak gobnyan nyang paleng rayeuk. Geuseumayang kon ngon dasar geubeuet, han sah seumayang. Geupuasa kon ngon dasar iéleumé, han sah puasa. Droeneuh ya inong-inong, neumeusuci, neupeusuci eungkot, neurah bajée lakoe, neurah bajée ié aneuëk miet, kon ngon dasar iéleumé, nyan tok bulat-bulat neujak tamong neuraka. Nabi neupeugah, "Ittala'tu 'alan nar, fara'aitu aktsara ahliha an-nisa." Lôn kalon lam neuraka, nyang paleng le peunghuni neuraka adalah ureuëng inong. Ureuëng inong nyoe adalah ureuëng duek i rumoh. Peusuci bajée gobnyan, peusuci eungkot gobnyan, dumpeue buet gobnyan, meunyoe teukeudi hana iéleumé. Nyan mi meutuwah, tok lé geutanyoe tajok najih keu linto teuh. Tayue pakék pakaian nyang meunajih bak lakoe teuh. Nyan payah tatanggong jaweueb lé geutanyoe donya akhirat. Seumayang gobnyan hana sah. Pakon? Gara-gara han tatem meurunoe iéleumé, seudangkan geutanyoe hana tateupeue iéleumé. Uroe nyoe na ureuëng kon, nyoe neudeungoe beupaih, han geutem lé jak beuet. Na ureuëng han geutem lé jak jok aneuëk bak dayah. Na lam grup bak TikTok ka ipakat awak nyoe, meunoe ikheun. Nyoe geutanyoe harus tapakat mandum bék lé tajak jok aneuëk bak dayah peubeuet keudroe. Nyang lagée ipeugah. Kareuna trok u dayah ipoh. Trok u dayah ibuli. Trok u dayah ipeugét macam-macam. Asai ék hana peue-peue, peubeuet ju keudroe, soe tham. Ka kureueng buet teungku ju teuk. Peubuet keudroe ju. Na ureuëng hana geuthée aneuëk droe geupatat, geupike saléh that gobnyan. Nyan ateueh nama kana saboh keujadian nyang na deuh salah gob. Aneuëk gobnyan hana salah. Inoe aduen meutuwah, bék gara-gara saboh teumpat beuet nyoe tahuköm lé geutanyoe sama mandum teumpat beuet. Bék gara-gara saboh pesantren tahuköm sama mandum pesantren-pesantren nyang laén. Uroe nyoe kon teungoh viral-viral. Teungoh viral-viral keu-meukheun keu ureuëng. I dayah ipoh aneuëk miet. Nyan, i dayah, ipeugah meunoe mi meutuwah hai. I dayah teujadi pencabulan. I dayah teujadi pemerkosaan. I dayah teujadi pembunuhan. Nyan ngon gara-gara saboh dayah bék tahuköm mandum dayah lé geutanyoe. I dayah na pancuri peugah. Awak dayah hana göt. Kon awak dayah hana göt. Awak hana göt ka ijak u dayah. Kon awak dayah pancuri, kon. Putra cit. Pancuri ka ijak u dayah. Kon i dayah ureuëng meucewek, kon. Putra cit awak meucewek ka abéh jak drum keudeh u dayah. Kon i dayah awak mabök, kon. Tapi awak mabök ka ijak u dayah. Watée sigohlom ijak u dayah keubeue icue. Óh iwoe i dayah kaméng icue. Soe gét cue kaméng ngon cue keubeue? Ci neujaweueb. Meusaboh hana gét. Gét cue kaméng, meusaboh hana gét. Man soe brok cue keubeue ngon cue kaméng, soe brok? Brok cue keubeue sabab raya bacut teuk. Sigohlom ijak u dayah jih jak peumaén inong gob. Óh ka lheueh ijak u dayah ipeugah haba sagai ngon bak HP. Sigohlom ijak u dayah sibuleuen tujoh droe putôh. Lheueh ijak u dayah 2 buleuen sidroe putôh, kon ka gét bacut teuk. Bék tajak peugah awak dayah na gét ka pulan, ka pulen sang-sang kon. Cit hana meutateu'oh pih. Inoe na sidroe dua. Na sidroe dua ureuëng nyang lagée nyan. Meutapeugah teuk meunan mandum, mi meutuwah, watée itamong tikoh lam rumoh, bék reuncana tot rumoh. Putra cit tikoh pinah. Bék ban tangieng-ban tangieng sidroe ureuëng ka geutot rumoh hai. Keupeue neutot rumoh droeneuh? Geujaweueb, "Kiban han tatot teungku, tikoh ka itamong lam rumoh." Warai ureuëng peue singén ulée nyan. Itamong tikoh lam rumoh, geubeudôh geutot rumoh. Peue pungo, peue warai? Jaweueb. Pungo. Itamong pancuri lam meuseujid, icue céléng meuseujid. Beudôh tanyoe hana jak lé u meuseujid. Pakon? I meuseujid na pancuri. Warai atau gila? Gila. Inoe meunoe cit, salah satu oknum, dua oknum. Sidroe dua na salah, eunteuk bak geupoh aneuëk miet ka lut meuseue. Tapeugah teuk mandum dayah hana gét. Keh cukup sakét até ko. Nyoe nyang han ék ka deungoe ka beudôh ka jak woe jok deh. Ngon gara-gara sidroe dua geupeusama rata mandum, geukheun teungku mandum paléh. Teungku mandum hana beutôi. Gara-gara na teungku gatai boh pidip sidroe, nyan abéh geupeusama boh pidip gob mandum bak teungku nyan. Maka hana pikeran deh. Mi, beusayang droeneuh keu aneuëk. Beusayang droeneuh keu droeneuh. Bék neuboh ulama, bék neucaci ulama, bék neuhina dayah. Bék gara-gara saboh dua jeuet neupeusama mandum. Man neutanyong bak lôn, teungku, ék jeuet poh aneuëk miet? Deungoe mangat kujaweueb. Geutuléh lam kitab I'anatut Talibin, jeuet sidroe gurée geubi adab keu aneuëk miet deungon cara geuseupôt, teutapi bék luka. Teuhadab gurée jeuet geubi adab keu aneuëk miet deungon cara geuseupôt, geupoh, teutapi bék luka, han jeuet luka. Itanyong lé ureuëng tanyong, "Meunyoe teukeudi hana tapoh luka, jih han meu-ubah, barô meu-ubah jih deungon cara tapoh beuluka?" Nyan jawaban jih geutuléh lam I'anah, "Luka han jeuet poh, hana luka han jeuet poh." Pakon? Meunyoe luka cit ka han jeuet poh, meunyoe tapoh deungon cara hana luka, hana meu-ubah cit jih, hana faedah. Nyoe sabab na ureuëng tanyong, "Hai, bék grok-grok aneuëk miet keu cicok keuh." Ka kan? Jadi bék gara-gara saboh dua neupeusama rata mandum. Dan peureulée hai mi meutuwah, droeneuh peureulée neujak jok aneuëk. Nan tukon peureulée neujak jok aneuëk, mangat dituri droeneuh lé aneuëk. Biôk geucukéh lé teungku, eunteuk nyan bék neujak dhot teungku, bék neujak kheun teungku. Rata-rata teungku di Aceh hana gaji. Nyoe bah ideungoe, bék jak peugah teungku na gaji. Teungku inoe, bunoe gurée geutanyoe, na gaji teungku inoe? Na gaji? Gaji bak Allah Taala nyoe kan? Hana gaji. Tapi geuseumeubeuet uroe malam geupeubeuet aneuëk geutanyoe, peue nyang geuharab lé teungku putra? Ridha bak Allah, pahala bak Allah, hana geuharab laén. Maka neujak jok aneuëk bak beuet. Putra tujuan neujak jok aneuëk bak beuet, mangat ituri droeneuh, bék teumeureuka ngon droeneuh, bék diseuôt droeneuh. Woe bak sot bunoe kon mi meutuwah, putra bunoe lôn peugah. Ureuëng nyang keu lhée ngon gara-gara ureuëng nyan rusak Islam, ngon gara-gara ureuëng nyan reuloh Islam adalah ureuëng nyang han jitem meurunoe ata nyang hana jiteupeue. Nyang keupeuet, "Wa yamna'unan nasa minat ta'allum," ditham ureuëng Bék dijak meurunoe iéleumé agama. Nyoe ngon gara-gara ureuëng tham ureuëng hana bi meurunoe iéleumé agama, ngon seubab nyan rusak Islam. Maka bék na ureuëng-ureuëng lam kawan geutanyoe nyang tham ureuëng han bi jak u dayah, nyang tham ureuëng hana bi jak meurunoe iéleumé agama, meunyoe teukeudi na nyan ngon seubab ureuëng nyan agama akan hilang. Imam Syafi'i neupeugah lam haba beuliau, "Man la yuhibbul ilma la khaira fih." Ureuëng nyang hana cinta iéleumé, nyoe hana keubaikan bak ureuëng nyan. Ureuëng nyang hana cinta ahli iéleumé, nyoe hana keubaikan bak ureuëng nyan. "Fala yakun bainaka wa bainahu ma'rifah wala sadaqah." Ngon ureuëng nyan bék kameuturi, ngon ureuëng nyan bék kameungon. Meunyoe teukeudi na ureuëng lam gampông nyang hana cinta keu iéleumé, na ureuëng lam gampông nyang itham ureuëng laén han dibi mita iéleumé, nyan neupeugah lé Imam Syafi'i, meunyoe hana meuubah, hana ditaubat, ngon ureuëng nyan han geubi meungon. Pakon han geubi meungon? Dikarenakan ureuëng nyan adalah ureuëng nyang peumaté Islam. Nabi neupeugah, "Wa bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mautul Islam." Ngon gara-gara iéleumé udeb Islam, ngon gara-gara jahé maté Islam. Meunyoe teukeudi lam saboh gampông na dayah, nyan gampông nyan mantong göt. Inoe na dayah, dayah soe nyang pat nyan, dayah soe neukheun ureuëng droeneuh? Walid. Bak Walid Yusri Putéh, nyan inan na dayah. Jak jok aneuëk keunan jak jok beuet. Bék nyang na lam ulée geutanyoe tapike watée uroe watée pat tacok péng, ho taba péng, kiban cara tapeuhasé péng. Sehingga aneuëk teureubengkalai, ho nyang kajak-kajak keuh hana peureulée kujak peureumeun ilôn. Nyan singoh watée rayeuk bahaya keu droeneuh mi meutuwah. Jeuet jih keu geuchik lam gampông, jih awak reuloh gampông. Jeuet jih keu camat lam gampông, jih awak reuloh gampông. Jeuet jih keu bupati, jih awak reuloh nanggroe. Bék neupike droeneuh kiban nyoe. Tanyoe tameuudeb bak akhé jameun nyang cukôp bahaya jameun nyoe mi meutuwah. Meunyoe teukeudi hana iéleumé agama, nyoe han akan aman lam udeb di dunia dan han akan aman udeb singoh uroe akhirat. Dan hana peue tajak peugöt nanggroe nyoe ngon konsep geutanyoe, meunyoe teukeudi kon ngon konsep Allah Subhanahu wa Taala.